Hai bai rok jotono no hambai, norok ani kut no naithokjakha, comment khai sadi, hai phano chwng kwnwi hichaknwi video kwtal khainai tongo. Okay. Chini angsajwla Bishal bai khe chwng kok banglaikha, bini channel samung khaile hwnwi, bo YouTube rang saichung naharwi chao, chakrak. Buphang buphangno maya kwrwi, ang bwskango mai khanani hajira, khoroktham chwng nani rang hai rwdi hwnmani rwna naiya, chakrak, saichungno blap blap chao. Nwng borok rok bwsarok chakrak wng saitok kha, buino baniya. Nwng bo chakrak nwng, norok bang kwrwi phano hai blap blap chalaina, non solwi na chakha. Ai nwng kuda kok khadi, buina nani aram nangjak glak. Nwng petek petek bla. Bai rok joto nakardi, kisa bwrwi bwsa bai khe kokma banglai do, kisa kha kolok nango aboni bagwi no. अच्छा, हमको सिखा रही है। Chini angsajwla achaimani khe 2000 o achaio, chwng kaijak khe 2001 o. Hai phano bai rok norok bujiya wngwi man do, kisa bisingo gunugul tongmani bagwi bo swkang achai rwkha. Chini kahini si phunukna khe ma sanai bwle no. Bui hai khe moja nangjani bwle. Aw sade. I love you. Tino 6ta o bachadi, 6ta o bachai brush rok khaidi, latrine rok khaibai yakubui. Mai tisai 8ta o no direct hajira khaima jaga sogwi de, sorok twi lai phuru go, gudalok twi na ta lachi de. Chini gudal darok ni sini bohok. Norok bo phunga chiri doti bachai mai mui songwi chari dohodi, borok bo ayang kam khai phuru rogo, mai rok chai thangjak hwnkhe leng bwla. Ri nwng ano waisa uchu chari rohor bwla sa. Nwng borok borok sai tongkha bui. Khe buino khe kam kam phung tongkhe na. Ano sing khe na. O, bai rok nakardi, tai kaisa video tai bo nangmani abo do. Norok comment bo khai sai mano. Asole nwng Kalbari khato himwi tama swng lori bo. Nwng bo tamo hai saimaya swk sai tongkha. Tamba. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? Sadi alka ang borok sai tong. Lachiya jeno. Acha norok comment khai sadi. Bopti khe lori ang saimaya kho do. Norok comment khai sao ta. बड़ा हरामी हो बेटा।